Mostramos por acá en la función de los direccionales, esos serían los direccionales del lado izquierdo y acá alumbra también el testigo. Ahora mostramos el lado de los direccionales derecho que también funciona con el testigo. Aquí mostramos el sistema de luces estacionarias. Encienden los 4 bombillos al mismo tiempo y también encienden los 2 testigos direccionales. ¿Cómo funciona el sistema del stop? Cuando lo activamos, activa la luz del stop y este representa el de la manigueta delantera, que él está presionado y cuando uno acciona la manigueta, él libera y también acciona esta misma función.